Mapadayawan tayo met mga JCQ nga makiagsarsarita ti nabayagmatan nga agserserbi iti kalugaran na iti Barangay Pagsanhan Sur, Badok Ilocos Norte. Ti dati kapitan ni Sir Antonio Talob gagayem ken kabsat. Intay met makisarsarita kanya na no anya met digiti kaslang maripreparit na wenno plano na ngad addapay nga maitulong na iti biang ti konseho iti Badok nga daytoy ket mangitunda iti napimpintas pay na progreso nga pan nakatulong dagiti taga Badok Ilocos Norte. Naimbag nga oras mo, sir. Naimbag nga oras mo, Sir Joey. Kinkasamit ka diti nakalugaran ti iling nga Badok, sir. Okay po. Sir, haan ka nga baron iti lubong ti politika. Adon dagiti makuna nga nararamidang matan, sir, iti barangay. So, iti karita gundaway, sir, ket ad-adda nalawlawa iti panagserbim ton, sir. Iti biyang ti pagbantay lintek. So, anya may tigitikas lang ada iti panunot mo, sir, nga maitulong iti konseho tayo iti Badok. Kang runa na ti amin kasamang Joey, idi agpaspasyarte kadagiti na duma-duma nga barangay. Kata namunta dagiti kayat da nga may danon. Yes po, oo. Kati may sa dijay bilang agtaltalon kata nakita nga ilungalong tayo no dagat kasat tayo. Iti alisto ken sa pasap nga panakipaay kadagiti kasapulan dagiti mannalon. Kagrunan na dagiti aga mulmula iti tabako tadya nakita kami nga personal. Yes. Isuda ti mangbibiyag iti panakapapintas iti Badok. Oo. Kasi isuda ti paggapgapuan ijay budget 7171 dagitay agbulmula ti tabako samang Joey ti gapuna dagijay isu nga nadantay ti napipintas nga kalkalsada, multipurpose hall ken seawall, covered court nga napipintas gapu iti 7171 isuda iti ti pagsakripisyuan iti agmulmula ti tabako ket hantay malipatan kautang ani pagganakam tay kadakwada iti no apay nga kastoy iti kapintas ti barangay ken kastamet babayen ti baro nga Badok ket na-implementar amin dagijay kasamang Joey. Okay. Sir, kas maysa nga agnanayad, sir, iti asidag iti baybay. So, anya mo dagiti kas lang kalikagom tayo, sir, nga itulong dagiti mangalap iti Badok. Bilang nayanak ti iti baybay, Sir Joey, ay lungalong tayo ti panakipaay ti assistance kadagiti gararamid ti asin. Okay, sir. Agkalkalap, liwaklako ti ikan, ken amin nga produkto nga gapgapo iti baybay kin iti karayan. Bilang na di makaltig iti baybay, nakita ka talaga no kasano ti rigat da kasamang Joey. Di nagkalkalap, sir. Di nagkalkalap kin dagiti aramid ti asin kin agalala iti suso kasjay. Okay, sir. So, masapul da nga maikan iti assistance ti kasamang Joey. Okay. Sir, no, dapat dagiti kalikago mo, sir, nga ipadanon ka dagiti kalugaran tayo iti Badok, nga dagiti, sir, ket mabalin nga makatulong to iti sumarsarunong al-al daw, sir. Adupay dagiti pagsasarita mi kadagiti kakadwa kasamang Joey no nakanto ti mapagasatan ngem ti kunak nga rod ti slogan ko nga kay Tony una tayo serbisyong may puso so nga iyon unamin to iti pagsayaatan ken kastamet iti etay nimpapuswan nga panagtulong kadagiti kakalugaran mi kasamang Joey kita kastamet iti trapiko. Okay. Bilang direktor ti Bantay Bayan nga nakatats ti Highway Patrol Group. Adanto pa iti kayat kumat kasamang Joey nga maramid iti ili tayo, ti pangkat ti traffic. Kumusta, sir, iti panagsursuryo, sir? Okay magkasamang Joey. Na napintas ti panagsarabod da kada kami dagiti tattao. Okay. So panagyaman tayo, sir, kadagiti mang tartrabay, mang subsuporta ken dagiti mga arakop iti biang ti Team RC, sir. Kadagiti mang subsuporta ti Team RC, yamang kami apo
Sapay kumatadum to ti panawon nga makapagsupsupapa kami kada kayo. Apo nga kailyam iti badok kata. Gusto na itagni na kada kayo amin apo. Okay, gagayem ka absa, DJ ni Apo, dati a kapitan ni Sir Antonio Talob. Pag-amutay matan nga ado dagiti na iburburay na matan karigiti kalugaran da iti Pagsanhan Sur, iti badok ngem karito gundaway mas kalikagom na pay iti agserbi karigiti kakailyan na iti badok Ilocos Norte.